А вайн обарг Зелимхах лаьцна цхьацца баккхийчара дуьйцуш долу дона историш, хаза хӀуманаш, тӀаккха кхечу цуьнца доьзна долу нах лелийна хӀуманаш, иштта цхьацца юьйцуш йолчу историш юкъера сайна цхьа самукъадаьлла, цхьа самукъане, хазахетта истори дона дагаяьнна, йийца ас шуна. Зелимхана тӀаьхьабевлла лелаш болу салтий, шайн эскар, хьалхаваьлла пуш-топ волуш, хорачу хьал, очередной раз хьалабаьхкина хилла. ТӀаккха юьртан нах, юьртан сагӀа доккхуш, юкъара меттиг олуш цхьа юьртан юккъехь цхьа меттиг ю-кх цигахь, хӀинца а ю и дона, юьртан сагӀанаш дохуш дона, юкъара меттиг дона. Эцу метте дона, йоккха меттиг ю, хьагулбина хилла юьртара нах, бахархой дона. ТӀаккха хьалаваьллачу пуьрстопо дона, къамел деш хилла-кх дона, боьха къамел деш хилла, буьрса къамел. Муьжгечо хӀун къамел дийр ду? ТӀаккха Зелимха аша лелош ву, лечкъош лелош ву, аша Зелимха лаца а лаьцна ша волчу хьа ца вахь, Зелимха хьа ца лахь, ша юьрт Сибрех яхийтур ю, кхин таӀзар дийр ду, дукха Ӏазапехь латтор ду бохуш, муьжгечо хӀун къамел дийр ду? Иштта даим цхьа боьха къамел, буьрса къамел дина, дина, къамел дина ваьллачул тӀаьхьа, юьртахошкара вистхила лууш верг вистхилийта цхьаъ аьлла, юьртахошкара Ӏабдул-Хьаьжа, Кибиев Ӏабдул-Хьаьжа бохуш хилла. ЧӀогӀа масийтта мотт хууш дона, гӀуьмкий, Ӏаьрбий, гӀазкхий мотт хууш хилла цунна. Меха хӀетахь нах хьаьжцӀа лелош гитта хилла-кх и тӀаккха дона. Иштта дуьне мел ду лела а луш дона, чӀогӀа маттана чӀогӀа говза, шера а волуш дона хилла-кх и. Тозу, имам Тозу я, Къиби я, вайна вуьйцуш хезна дона, Къибий кӀант хилла и Ӏабдул-Хьаьжа. Вай районехь Кибиев Мухьаммад дона, районехь вевзина а ца Ӏаш, Кавказехь цхьана хенахь вевзаш хилла Кибиев Мухьаммад дона. Цуьнан да хилла и Ӏабдул-Хьаьжа. ЧӀогӀа маттана шера хилла дона. И хӀинца вистхила аьлла юьртахоша дона, юкъара, оцу толпа юкъешхула чекхволуш дона. Лаьтташ волчу цхьамма иштта пхьарс схьа а лаьцна, элира бахара: «Ӏабдул-Хьаьжа», аьлла, хьан саца юха а озийна дона. Хьайн дона, кхера а ца кхоьруш, майра къамел делахь оцу пурстопе аьлла. Оцунна тапчан маьӀгара кӀур арабале, ас цуьнан и логах шелта хьаькхна корта охьабуьллур бу хьуна аьлла, бахара оцу Ӏабдул-Хьаьже дона. Оцу кепара ду я, чӀогӀа амал вай йолуш кӀентий хилла-кх хӀетахь дона. Пурстоп тапчанца оьхьазвалийтур волуш ца хилла и кӀант дона. Иштта сайна и хаздаьлла даьлла истори, сайна самукъадаьлла даьлла. Дийци ас шуна и дона. Иштта кӀентий хилла-кх тоже дона. Ца аьлла дона, вай дӀалур ву ала Зелима дона, тхуна хан ло ала, оккхул хан елча оха цхьаъ дийр ду ала ца баьхна дона. Логах шелта дӀаяхийтур ю, къайлаха ма хӀун ю, къамел майра делахь аьлла дона. ТӀаккха Зелимха дӀавала дагахь хиллий уьш, ца хилла дера дона. Тапча оьхьаза лелийтур йолуш ца хилла дера.